thatu bulte le zol neite bung som thum pasari na lungpui vuak nun na lui luang chuak ma saber horep lungpui tui chuan thalera Israel te chu achomin alo ti har to a pathian zang aina thilmak awangin thalera an om chunga an mamo huna pianga tui alo om zel thina horepa chuan tui chu aluang hlen lo an jin chunga tui an du vele an buk kyanga lungpui ke ka kara tangin tui alo luang zel mai ani athu thil ti theina awanga Israel te tlan tur tui ti chuak tu chu Krista ani an mani zui tu tharau lungpui mi kha an in cheu si a chu lungpui chu Krista ani ti sa le tharau lammal somna zong nar chu ani Krista lungpui dik tak chu an wa vai chung zongin an hena oma thalera chuan a shwai lai khan an tui hal lova lungpui atang chuan an tan tuite alwan chwa tira lungpui chu ati phela ti chuan tuite chu alo luang chuak ta dura mun rawa te chuan lui ang mai hian aluang ta a lungpui wa kha Krista entir na ani a he entir na mang hian tharau lam thu tak lu em chu zirtir ani lungpui wak atanga nun na tui lo luang chuak angin Krista pathian wak kan bo chiat na awanga liama om kan kholo na ti awanga wak thitlina om atangin nambau te tan chandam na lui aluang chuaka lungpui chu voi khat vuak ani to angin Krista po mi tam tak swalte kalpui tur voi khat lana to ani kan chandam tu chu voi ni lan tur ani lo akhongai mal somna dil tu ti tan I swam hinga chong traya thinlunga thil du te chu bun chwa tur ani chutiang chong trai na chuan spai hotel pa ma a I swa hliam te chu aron thlen anga ti chuan nun na siam tu thi sen chu alo luang chwa kang chu Israel te ta na tuinung lo luang chuak chuan a entir ani thaler lungpui atanga tui luang chuak shajeng na chu Israel ten kanan an lwa hnu in limna ro pui entir nan an mang thina Krista hun lai khan hei hi kut poimo tak ani bok te kut ami te ramzong atanga Jerusalema an kalkhom lain hei hi man ani chin kut ni sari chungin ni tinin puithiam te le levia chi zai pol te chuan rimoi nen silom de lami tui churang ka chak belin an soya mi pui in khom ho chuan an zuya chandam na tui khur ata ti chu hlim takin tui in la choyang ti a hlim na om chu wartaka a aulai chuan tui bula in phak apiangin an ina o Jerusalem ikul kong khar chunga kan ke te chu adin ta khi ti in to torodri nen khun taka an cham lai chuan puithiam te tui choi chu tempula an kalpuya haral thilhana mai chama tui chu an leibua a chumilai chuan fakna hla alori a totoro roi ti le rimoi chi sang nen mi puite chuan hne na hla sak chu an zom ve a chandam tun mal somna antan aron thlen chu mi puite ako mu theinan herong bolna entir nei hi amanga ku chak don ni ro pui bera chuan temple hung chung atanga sha thei cheu turin a awa tu po atui hal chuan kan hena local sila in ro se tu po miring chu pathian de kha soi angin tuinung loite apuma alo luang chwa kang ati a zo hanan he hi asoya chung thu chu aring tu ten tharau am nei tur thu asoya ni chakna tui ramro le ram chalau atang lo luang chuak thale ram ti nuam tu le boral mek ti hne na nun na pe tu chu tuinung tharau ti chakle ti har theile ti thiang lim tu Krista chawin apek the wan lam khongai na entir na ani Krista nei reng tu chuan khongai na le chakna tui khur ka ngai lo ania iswan nun na ati nom saka ama zong tu dik tak te kong chu ati en sak thina thinlunga amngai na chuan chatwan nun na thlengin na tho tha a ir chuak thin a ir chhuak na tharau tan chau mal som na nilavin avela tui halte ti har turin nun na lui chu fel na tle thil ti in alwang chhuakang zakopa tui chhun chhuak kyanga samari meichia ne na an in biak na a Kristan entir na pa ngai bok amang tupo an hne na ka pek tur tui in apiang ero chu kumkhwa in atui halawang ke in an hne na tui ka pek tur chu ako chunga tui na alo omanga chatwan nun thlengin achik chawang Kristan thil chini a entir lungpui ani a tuinung ani bok chumi entir na moile chiang chu Bible puma mu turin a oma Krista lawlan ma kumza engi molaya mosian Israel te chandam na lungpui alauti a samsiak tu in ama chu mitlan tu ka chakna lungpui ka aya sangzo katan omna lungpui ka thinlunga lungpui ka in hum himna lungpui alauti a
Davida hla a van beram veng tu in a beram rual a ven na hun lo bet ching dup zinga cholna tuivot ti in a khongai na chu a entira heti hian a soile a ilom na luimi chu I intir bokang nunna tuikhur chu I hne na omsi a mifing chuan heti hian a puanga finna lui chu luiluang ang ani Jeremiah tan Krista chu nunna tuikhur ani a Zakarian swal le bol hloten fainan tuikhur honin a omang ati Isayan ani chu kumkhulung puile ramrawa lungpui lian tak hlim ang ti in a soifia Israel te ta na nun na luiluang chuak chu thinlunga acham reng theinan thutiam thatak aziaka mir theile pachhia te chuan tui anjong thina a omsi lova an lei chu tui halin a ro vek thin keilal pa hian an ni chu ka chang anga ke Israel hau pathian hian an ni chu ka kalsan lawang tui hal chunga chuan tui ka leidon si a ramrawa chuan luite tui alo chik chuak lo lo bokang somna chu hei hi ani ho u tui hal apyang te u tuya ti hian local ro u thukhun bu kharnan he somna bok hi alo rinona nunna luipui tui crystal anga fim pathian le beram nodal thut pha atanga lo luang chuak kauna du om adu apyang in nunna tui hi athlonin in ro se ti chu kum khwa in ari a Hebrai hoten kades an thlen ma lokin anre munbula kum tam tak luiluang thin chu akanga ami ti fianan lalpan asiama achom hlomna a chuan an in ngat nge an thla tu ten rin lawna an nei thin chu an la chhong zelem ti a fia du ani tuna chuan kanan rama tlang te chu alo lang theita a ramtiam ramri chu ni rei lo te kal anita a an kianga edom esawa tha te ram kanan pan na kong chu a oma mochia hne na ti dan tur ko mu diam ani marlam panin in swan to ro u mi puite chu shil ro ser tlanga om esawa tha in u naw te rama in kal tlang don ani an ni chuan an hlawang chewa an chote chu in eya sumin in leyanga tin an tuite chu in ina sumin in leibok tur ani he thu hian an tui don fo thin chu an mudon to lauti asoya ramhnong tui tamna ram kal tlangin kanan chu an pan don ani pathianin edom chu boina om lovin an kal tlang don ti atiama mi puite tan harsat na om lovin chole tui le mai thei tur a om dona thil ti maka tui lo luang chuak thin alo top ta chu limna ro pui tak ani a thaler wa vaina hun chu atop don ta ti entir na ani rin lo na in an mit tidel lo sila chuan hei hi an she thiam tur ani a nima sila pathian thu tiam thlen fam kim na mu theya thil lo lang chu rin hlel le phun noinan an mang ta zoka pathianin kanan ram lwa tura ashwai an be seina te chu an ban sana thale ram nga yin an trapa pathianin kanan alu tir ma in athu tiam an ringem ti an entir phot tur ani edom an thlen ma in tui atopa hun rei lo te chung mu theya kal lovin rin na an kalna hun rem chang alo oma nima sila fian ma saber chuan an tha tu ten lom na chang shat lo na tharau an lan tir ang boina pa ngai bok kha asiam le ta kumtam tak an ma mo pe thin tu kut an theng hil rualin buka chuan au thom alo oma pathian tran puina di lovin alaka an phun noya beidongin an awa lalpa ma a kan unaw ti an thi lai khan pathianin min lo ti hlum ve ta then jok sila o chu chu kora helna a thi te jinga khan telve an du ti na ani mosia le arona an aw khuma enga tinge lalpa mi pui ho ti hi thitura thalera hian ishwai du ni keima ni le kan ran te nen engwangin nge heram thalau taka mishwai lu turin ai gupta ramata minti chwani bu balte theipuite grape kungte pomegranate te omlo na hun ani a tu in tu reng reng la a om hek law anti a shwai tu te chu in biak na in kongka an luta an bok khupa lalpa ro puina alo lang le a mosia hne na pathianin tiang la la pungkhom ho te chu omkhom tirla nang le u naw arona nen an mit mu alung pui chu atui ti chuak turin shitla lungpui ta chu tui ilak chwa sakdon nia ati a an una vin mi puite ma a chuan an kala mosia chuan pathian tiang chu akinga tuna chuan putar takzet an ni tu a khale chen kha Israel ti helna le lulul na an lo twar sham shama tun tum chu atopa mosian ado theida lava helmang hau te u ngai te u helung pui ata hi tui kan lak chwa sakdon chewem ni ati a
pathian thu pek anga lungpui hne na chuan soi mai lovin tiangin voi ni avwa a tuilo chik chuak lo chuan mipui te mamo chu a phushuk saka ma se thil dik lo lian tak chu a om mosia thin ur tong chu thin rim na thiang hlim ni lovin mishin na in atonga pathian chu choi moi lovin a oma nangni helmang hau te u tuna hian ngai te u ati chu ati dika nima sila thu dik po thin rim chunga ram taka soitur ani lo Israel te an hela pathian in mosia hne na atong kam kha na ati hle a anni tan twar a har boka ma se pathian in thu chu shil turin apuya tuna ama chunga ti ni a apu hian mipui te poi a khoi ani a pathian tharau a soi chia ani mani in thunun na le do theina ata cham ani ti a mo theya chuta mipui te tan zo na asiam theya tunma a thil ti te kha pathian kai shwaina a ti ani em ti le an swal na chu ngai na thiam thei ani ti ani mosian an ma ni ang bokin pathian atilung ni lo ve a atir atangin mi soi se le thiam lo chantir khati fodan ani an ti a tuna chuan a chhia lo manga pathianin azil hauna thin zong zong nol an du thin kha thil dik taka an ngai ta a mosian pathiana a in nga zo lo na atilanga lalpan athutiam to chu atile don lo ni om zia zangin tui kan lak chwa sak don chewem ni ti in azota an unaw hne na lalpan minring lova Israel tha timit mu a mi choi moi lo ati a tui om lo lai khan pathian thutiam thlengfam kim tura anrin na chu mi pui helna le phun noi na chuan ati nginga chhuan ma sa ti chu anrin lo na awangin thalera boral tura thiam lo chantir amni to a an tha ti a chu tharau vek chu alo lang le a anni po chuan thutiam chu an chang le theidon na nge an beidongin an chawa mosia le arona chuan mi pui ngai dan kal lai ti top nan tran an la law pathian anrin na chu phetlawa lan tirin mi pui te ma a eng chi theisila chuan he fia na hi an hne theyang rorel tu din mun le thu nei na an man ngal mai thei chu mangin phun noi na chu an tire theyang pathian hne na ti dan tur an zo ma in an ma ni thu nei na in thil thazok khenna tur ani chuan an ti mai thei ani kade sa helna po kha danghal wat sila chuan swal in dot zut po chu dan thei ani ang mosian ati rum awangin pathianin zirlai zirtir atumpo abo bova krista chu voi khatlana a angin lungpui krista entir tu chu voi khatwak ani to a iswaminga mal somna te kandil ang bokin lungpui hne na chuan a voi hne na atan chuan a soye soi chau angai to a lungpui voi hne wang na chuan krista entir na moi tak poimo na chu ati chhia ani chu lo po chu pathian chawin a nei thei thu nei na chu mang thein a in ngaya pathian in rol na chuan thil chu pui thu takin asiam thina Israel try tu te po in mi pui te pathian zana an nei tir sau anga athil ti theina le thatna a an in nga na chu ti chaksak an ni bokang mishing chaklo na nei mi ni si in thu nei na chu akuta omni om taka thin ur chunga awa lungpui ata hi tuikan lak chwa sak don chewem ni ati khan pathian huna an inda ti na ani mi puite phun noina le helna inzom rengin ati shi omna awangin mosia chuan chanpui tu engkim ti theya chu a theihmil ta hiala pathian chakna tel lo le mishing chaklo na ti lan na nen a chanchin chin chhia na chu ti mel hem tura nu chein a omta a topa ana tho a thiang nim nget le mani ma sia lo mi chu ana tho khar na tura ti tlukin alo omta a pathian chu ti ro pui le choi moi na hun tura Israel pung khom ho te zinga choi moi lawin a omta a he mi chuma mo sia le arona ti thin ur tu te chunga hian rorel na chu pe ngal mai ani lova shwai tu te chu zilhavin an omta si a pathian ayo a ding te chuan ama an choi moi lo ani mosia le arona te chuan mi pui te chu pathian chunga phun noi ni lovin anma ni chunga zok emo anti a an thin rim em maya anma ni chau in enin mani in khongai na an neya shelavin swala an lo tlu reng maya mi pui te chu pathian laka an swana lian tak chu an sha tir thei talava rorel na lo thengal ta mai chu ana in amwal pho thak ngot mai lalpan mosia le aruna hne na chuan minrin lova Israel tha te mit mu ami choi moi lo awangin heng pung khom ho hi ka pek rama chuan in shwai lawang ati a
Israel helho te nen Jordan kan ma in an thi tur ani Mosia le arona chuan pathian vo khan na le zil na chu ngai poimo lovin ma ni in ngai sangin emo lo thin rim sila chuan an swal na chuan a khoi thui khopang ni ma sila swal lui le tum luya pu thei an ni lo thlem na lo thok phut chuan a lo hne ta a thinlung takin an in thir ngal ani lalpan an in thir na chu apoma ma se an swal na chuan mi puite poi a khoi awangin shem na chu apum pel tir theilo ani Mausian shemna ato chu mi puite laka azep lova pathian ne na ro puina apek lo awangin ramtiama ashwai lu don lo ani ti ashila shemna na tak achunga thleng chu chinchia thatur le an phun noina te mishing satlia ve mai chunga an bel chu pathianin engtin nge angayang ti le an swal awangin an chunga shemna chu alo thlengani ti ngai to turin ati a an shem na chu nuk le turin pathian angin thina ma se pom ani lau ti te ashila nangma ni awangin kachunga lalpa chu athin ur le a kathu chu apom lova ti in asoi harsat na le fe na hun alo thlen apiangin pathianin na thok tu anei lo ni om takin Israel te chuan Mosian ai gupta atangin anma ni ashwai chuak ti in an pu chenghal zela an sin kong tuana harsat na anto apiangin an shrai tu chunga an phun noya Mosian pathian chunga phun noi inni ka chunga ani lo pathian nangma ni chanchuak tu cheu chunga ani zok ti in ashila nima sila man mo taka tuikan lak chwa sakdon chuem ni ati hian an pu na chu anem ngita an rin lo na le an phun noi na chuan thiam an changta hlawa lalpan Mosia churam tiama lu aphal saklo na chuan an ngai dan chu alak bo saklen don ani an shrai tu chu Mosia ani lova lalpan alo seito vantir ko chak tak chu ani zok ngai te kunga vengzel tur chiu le mun ka bwa saya chuan shrai lu tur chiuin I ma a vantir ko karon tir do ne ama zai ngai zel ulang athu soi pom thinang cheu ama chuan ka ming a omania nangma ni awangin ka chunga lalpa chu athin ur le a Mosian atia Israel ho zong zong mit chu Mosia chunga afu a ami te shrai tu atana ama thlang chuak tu lalpa laka aswal ta si a pungkhom ho zong zong in chu bo chian na chu an sheveka nep taka lak chu ni se ti thin ur an ni awangin do theilo na le rin lo na po lo omma se mo phur tu te tan chuan ngai na thiam na om thei ti a ngai dan a om do na nima sila swal pakhat awangin Mosia le arona chu kanana an lut theidon lo ti puan a han ni chuan pathianin du sakbik anei lova dan bo chetu te chu a shem ngei don ani ti an sheta a Israel mi te chanchin hi chuan lo om le zel tur te ta na zirtir na le zilok na atana chin chia ani mishing lo om zel tur ten wana pathian chu theibik nei lo ro rel tu ani a engti kong zong ma in miswal chu thiam a chantir lowang ti an shia ang nima sila mitlem te chawin swal zia hi an she thiama mishing te chuan pathian chu acha ema bo chetu chu a shim lowang ti in beise na diklo an in siam saka nima sila Bible thon thu atangin khovel zong zonga hian limna le mualna a om theinan pathian thatna le hmangai na awang zokin swalna chu thina angai ani Mosia thatna le rin omna in athil ti swal ru na chu a khoi her theilo pathianin mi puite swalna lian zok chu angai dam to a ma se a shwaya te chunga ati angin shwai tu chunga swalna chu a en theilo leichunga mi zong zong ai sangin Mosia chu alo choi moi to a aro puina a mu tir to a ama mangin Israel te hena athurat ape a eng lian zok le shiat na tam zok dong ani awangin a swalna chu a huat thala bik ani tunma a alorin omviau na khan tuna aswal na chu atlan theilo eng lian zok mu le rim chan na tam zok dong te chuan mo phur na tam zok an neya an tlin lo na po ngai dam ahara shem na po arit zoka mishing te thlir na chuan Mosian swalian tak ati po ani lova aswal na chu mi ti swal na ani fau thin samjak tu in heti hianati amuya chalau taka asoi awangin mishing te ngai chuan thil zang khai tak ani ma se achia lo ro puile rin omber swal na chu pathianin na taka alak chuan midangin chuan lam an siam theidon lo ani mani inda sana le kan u nau te thiam lo chantir na chuan pathian atilom lo
chung swal ti ching ti chuan pathian na rin hlelna an tu a Christian sa kho om ring lo tan an rin lo na chuan lam a siam tira din mun poimo zok changle hu hang nei lian tu tan in ngai tlom na le do theina na sa zok amamo pathian fate abikin mo phurna nei tu te chu pathian chantur choi moina an mani an in pek chuan setana chu choi moin a oma hena achangani chu tak chu atluk chan ani chu tiang chuan tlu chetura a thlemna a hlotling hle a thlemna laka kan invenan mani in choi moi hlo om zia min zirtir turin pathianin athu a zirtur tam tak min pe a kan nung changa ti du na a om lova kan ngai to na le kan ril ru on lampo ani lo ma se englai po pathian tharau thunun na hnuaya kan in pe ka nga ya pathian in mi chu mal som na avur ngot lova achunga fia na athlen tir ngot thek lo se te na ero chuan ati ve ve theya rem chan na chete kan pek chuan thlem thei dan tur le ril ru ti chiat le ti kholo na tur azong reng ani chu wangin mi chu tharawm lama en ro pui eng anga tamdong le pathian mal som na le du sakna engza ta tam chen po ni se lalpa ma a thunwai rol takin akal reng tur ani a rin na in pathian chu angai to na tin reng shwai tur le adu na te thunun turin adil tur ani pathian mi ni a in sala piang chuan an tharau veng tha turin ti mak mo khun ber mai nein eng anga na sa po in mi in an thin ti rim sela ma ni in thunun na an nei nge ngei tur ani mosia phur hi arit em maya mitlem te chawin a har sat na hi an la shat puya ma se chu chuan aswal chhuan lam asiam thei pha chuang lo pathianin ami te tan thil lian tham asiam saka achakna a an in nga chuan thil lo thleng engma in a chai boy thei ngai lowang thlemna lian ber ni ro se chhuan lam asiam thei lo kan nun na chu eng anga chakpo in norma se bo chiat na chu keima ni ti ngei ani thil swal ti turin tu ma leile shemhun chakna po in atilui lo setanan kan chaklo na lai tak asia a ma se ne in kan om tur ani lo eng anga na sale be sei bo be na po ni se pathianin chanpui na min pe a achakna in kan hne thei ani